Халық сунадып эфирді теплі калашу каларам Сиримбе Мальвина Петрова. Кыжалхи кырлачу уйгенче Чавашнаци конгрезин пужарулығы бе Чавашдуме халық пуянлығы ятпа конкурс тапранчы. Пулдарулық ымырдывен хыни еврлігі бе тілевізен бергі паяны бер Чаваш республикин культурын давадивішлі ішчені бе Зинаида Воронова басюцеява бар. Ирыгун булдыр зире Зинаида Ивановна. Ирыгун булдыр. Зинаида Ивановна, шаг проект авторы был на май, конкурс берге зернегамранда лах калаза бама был дарадыр. Онын тип телевизин берге кискен язын зағварырға? Чаваш халық томе нумай хурашурне курженде анжақ тавыл хойын илемлихне, кодарца, упра зағварма был дарджи. Шамна шуда илзенде бир, ачызыне де, вот паянхи он шаг чаваш томе бе ытларах, та ытларах, палаштарас тілевбе конкурс ергелеме шутларымыр. Она ебір пілік номинации бе, хақлас тезе шутларымыр. Пәдемішіле, пірреміш номинации был, пәдемішіле тума хақланы болады. Пәдемішіле тума хақланы. Тум шинчен онда әнде. Кабырлығы? Кушпы тұқ яй, тұқ хушпы, тұқ е, кабырлығы, кебе сапуне, чылхи, тірлі аты зем кереші. А те бір номинации жәнде бір, ытларах хушпуба унун кабырлыгы ичинде жарын задырыбыр, тухиби унун кабырлыгы ичинде жарын задырыбыр, ундан баранде тебир номинация бол чываш тәрбие шигынна номинациян дейбир, вара упранзаюлна чываш кебизем шинчи, аршин кебизем шинчи де, хирарым кебизем шинчи де, уйрым тәрризене курашшын, уйрым шанны зем шинчи, кебе аргешинем шинчи, сапуни зем шинчи, сурбани зем шинчи, тәрризем шинчи, ытларах чар задробыр тебір номинации был бара берін. Халхи вуғы три тумзене хақланы. Мен жіндезен тум не бірбет ха хамыр жұмра шамрық ұрыва да сығылаза опраза хварашын. Тумзене хақла мада верен чердет бір тумзене. Тұхын мада верен чердет бір шамбадай бір візене. Везен паян хи кунба шихандарна, остазен, шенне тум вайгертне коллекцизен бебрли, авал хи тумзене декардешин. Чынақта, ял зенде, арча зенде тұхына, шақ тұмзен бұшынде, пірі, екі, енжінде веші тұмада шидеші бұлзан, шақ қабыр тұмзен, бізіне бір халықым не кілар ашын. Апла бұлзасын, бүдемлет не май қалаза ақыварма бұлдарат бірі бір. Кебе не тумдире уйрым бағалат бар, кабырлық сіне уйрым, террине уйрым бұқсадуғат бар, халхи замана ба келу жылын ішілеген остазен, ал үжізіне уйрымын бұқсадуғат бар. Шақ куравзіне ұшта-ұшта ергелеме шутлан езір. Шақ куравзіне пірін чаваш наци конгрезіне хайрын уйрым зен бұр. Кашни райондақ шағын бек уйрым зен бұр бізден. Шақ уйрым зен ердюжі зен. Шагынбек куравзене хадырлеші кашни райондах, культуры ішчені зембе, шкулда ішліген ішчен зембе, учитель зембе, уйрым халық, чываш хал, уйрым, чываш, уйрым шактум зембе ішліген ялды ішчен зене, пуштарза, пәдемішле візем куравзем ергелеші. Куравзене візем сцены шинче декадартма бұлдарашы, куравзене візем уйрым, шак пәчек уйрым зал зенче декадартма бұлдарашы. Апла болзасы, незер ширин бір районы шитсе келмете вдуны? Кевне туныға, анчақ та паян хигуна ебір ширин бір райондан, бака бұн шиче районда гынаған бұлныға ебір. Кашни район зенче бұлза күрматару жат бір ебір. Переша конкурс мен кадарца бачы. Ебір, шербі районинче бұлна конкурсын пәдемледуіне аза елзен мен күрат бірға ебір. Кашни тұрықыра, смахран шербюзем, хойзем кашни ялды поселенінде, халық сене хускатса візен, уйрым кабырлық сене, кебезене, ережезене, бұрне де пуштарза, ша конкурса тұратны пиде хақ бұлжы. Астар хұпшы. Мен жын дезіне Комсомольский районинде, ебір, пенде шитшер вадырмеш жүлзенде хушпу турцагыларды мұр. Шакына хушпуне вот пирнешчензем конкурса шак шубашкара илзи килме пулдарашы. Унзырбушне везем тарле сохманзем турцагларжиш тарле сохмазем бебрле кер элекхи керексем не бур унзырбушне утланумай сурбанзе не кадар триш сурбан тарризем пиди илемле анжахта шербюзем вара хойсени пиди тәліндермелі, ұшшын ғыдар цабачыш, құнда ебір. Халеп бізіне күрнаға, әлікхи аставадыри, әлікхи ташлаған, ұрамра жүреген кеске адызем.
сурана дозим. Сурана кабл, мне зим, келли зим, вися сантиметр, ща в зиму пронзаюна. Бара аставадри, тогда пыльчик сим выгоденьте, пиринч ваш халхи, мне тирбели. Вот ща калушни, элихи калушни, пнаунчин курнахандях, манзагайна, ща а ты не, а ты же не тохандарт на калуш не, конкурс отратный, он зарубишь не, взен, чолхи зем булны, взен, бетиха, ойрым чолга бачурени, чолхи зене хызни, алды бешихса, пить эрешлеме юратна, лытларах ана тречи ваш тем, жамбек бетиха. Зинаида Ивановна, халық умне ебершапла авалхи кабырлық сыне каларзатыны бекіна шырлах мастер бульхандезер, курав зем зарубишь не, фото югержек семдуза, книге зем печатлезе каларар шуғышу гезерен. Мылесы хлазах вармалы, шак тишкерю пэдем леди вазыне. Ошта зада дырзир? Шак тишкерю пэдем леди зыненде, хали хам ебе культуры институт дынчечтлене май, ебана малданах шутлазахуны, шак пэдем леди вал, пэчек кенегере булмалы. Яланах ебирешлене вал пэтмелли мар, вал упранзай улмай шаум бада ебирна, шак мен бур материал зыне упразах варашын. Кашни райондан пуштарна материал зым, вазым ойрым кенеге зымшинде булиш. Курава хызин кабырлы кезин илзеши дерне остазыне, упразах варна моно уксыне калыбыр, езер мүле числадыр? Везене бір, малдан перін тәп конкурсынде бұл культура институтінде бұлад, бұл пошығы екен, шерім дваттым үшінде ердет, педі бұзы курав жергелет бір малдан, Кашни райондан үлзегеліне тәп әшсене перін Кашни район ойрым стелдімбек тартса бама пұлдарад. Онзыр бүшіне Шубашкардан, шене Шубашкардан пұштарны материал зіне қытартма пұлдарад бірі бір шақ конкурсыра. Тогда он зарубежный берен регион зим брать хай перен Мурманск кран Шангаралаще Мурманск улинчень халюжа Тюменрень перен килеще шак том зани аваллах том зани илзигилеще и берчен брдень Пушкар республикин день туда республики зин день кадет пер шак том заниенде отларах ползан тогда мельрих лах полно булече но к кого мен зим берен регион зим бибреш лет пер везем уже изигил везем шак том зани изигилми хадер пирин бада. Пирин тәлі бәдіға регионды тұмызене де қодардас келеді. Апла бұл засын сабалан зағайына чеваш сене пәдіштерзе тұраған ұмырду күжалғына вишлеймеш бұлға. Малала тұзыласа өршін ақпыл. Малала тұзашын. Бір өзіне малала дай бір өзен бешлешін. Мәжін дезін чеваш тұме бұл. Чеваш пирин дүратны тұм. Зинаида Ивановна, шельбулинде перингларым вали уйрзабана вохот вешленде, ебе вара сире шагында шитсе Михель тупнышын тавзымахи каладып. Телекурав жезене вара аза елдереде паянхи тебелде хына Чуваш республикин культурын давади вешле эшчене Зинаида Воронова бульде. Чуваш туме халық пуянлыхе конкурза еркелегене. Он берге баян калашырмырда ебер. Ебе вара сы булажадып. Чибер юлар. Чибер юлар.